Salam sejahtera saya ucapkan kepada guru, Puan Irdana dan rekan-rekan sekalian. Saya, Anis Marsha binti Adasmawira, merupakan calon SPM Musik tahun 2025. Tajuk yang akan saya bentangkan ialah musik barok. Musik barok mulai berkembang di Eropa pada sekitar tahun 1600 sehingga 1750. Zaman ini muncul selepas era resonan dan era klasik. Perkataan barok muncul daripada bahasa Portugis yaitu barroco, yang bermaksud mutiara yang tidak sempurna, serta merujuk kepada gaya seni yang rumit serta penuh hiasan. Ciri utama musik barok ialah penggunaan melodi yang panjang dan berliku, irama yang berterusan serta kontras dinamik yaitu kuat dan lembut. Musik ini juga mula menekankan emosi dan digunakan dalam gereja, istana, dan teater. Antara bentuk musik penting zaman ini termasuklah opera, oratorio, concerto grosso, setarian, dan fugue. Instrumen seperti organ pipe, harpsichord, biola, dan flute banyak digunakan dalam musik ini. Antara tokoh-tokoh besar era barok termasuklah Johann Sebastian Bach, George Friedrich Handel, Antonio Vivaldi, dan Claudio Monteverdi. Musik mereka sangat mempengaruhi perkembangan musik klasik selepas itu. Tokoh yang saya pilih ialah Johann Sebastian Bach. Beliau dilahirkan pada 21 Mac 1685 di Eisenach, Jerman. Beliau berasal dari keluarga musik yang terkenal, yaitu bapaknya Johann Amadeus Bach, yaitu seorang pemusik bandar. Beliau menjadi yatim piatu pada usia 10 tahun, lalu dijaga oleh abangnya, yaitu Johann Christopher, seorang organis. Pendidikan awal Johann Sebastian Bach ialah beliau mulai belajar musik, bahasa Latin, dan agama Kristen yaitu Lutheran. Beliau turut memiliki suara soprano yang indah sebelum suaranya berubah. Kemudian beliau beralih kepada biola dan harpsichord. Beliau juga dipengaruhi oleh organis yang terkenal yaitu George Baum. Seterusnya, kerjaya awal. Pada tahun 1703, beliau menjadi pemusik di istana Duke Johann Ernst di Weimar. Pada tahun 1705, beliau pergi ke Lübeck untuk bertemu Dietrich Buxtehude meskipun tanpa izin resmi. Pada tahun 1707, beliau menjadi organis di Mulhausen serta menghasilkan cantata terkenal yaitu Actus Tragicus. Lepas itu kerjaya di Weimar. Di Weimar, beliau menghasilkan banyak cantata, gereja, dan karya organ. Di situ, beliau menulis Toccata and Fugue in D minor dan Jesus Joys of Man's Desiring. Yang kelima, kerjaya di Cotton. Beliau berkhidmat dengan putra Leopold yang meminati musik. Beliau menulis karya instrumental seperti Brandenburg Concertos dan The Well Tempered Clavier. Yang keenam ialah kerjaya di Leipzig. Di Leipzig, beliau menjadi guru musik dan organis di gereja St. Thomas. Beliau menghasilkan karya agung agama seperti Mass in B minor, St. Matthew Passion, and Christmas Oratorio, dan beliau terus mencipta hingga akhir hayat beliau meskipun mengalami masalah penglihatan. Yang ketujuh ialah tahun lahir dan kematian beliau. Pada tahun 1749, beliau menulis The Art of Fugue, tetapi tidak sempat menyiapkannya. Beliau menjadi buta selepas pembedahan mata. Beliau meninggal dunia pada 28 Julai 1750 di Leipzig. Yang ke-8 ialah sumbangan dan legasi. Beliau diakui sebagai komposer barok teragung. Beliau menguasai teknik counterpoint dan fugue. Karyanya memberi inspirasi kepada komposer kemudian seperti Mozart dan Beethoven. Beliau turut mendapat pengiktirafan semula pada abad ke-19 melalui usaha Felix Mendelssohn.
Oke, selepas itu bentuk musik toccata and fugue in D minor. Yang pertama ialah melodi. Toccata and fugue in D minor ini dia terbahagi kepada dua, yaitu toccata dan fugue. Toccata ini dia bersifat dramatik dan improvisatori, yaitu gaya bebas. Ia bermula dengan arpeggio kuat dan pantas menggunakan broken chord. Ia juga mengandungi gerakan skala naik turun, lompatan interval, serta tekanan emosi. Ia juga tidak stabil dan tidak panjang. Ia lebih kepada pameran teknik serta ekspresi spontan. Seterusnya, fugue. Fugue ini dia lebih tersusun, berpaksikan satu subjek utama, yaitu tema fugue. Tema diperkenalkan secara solo, kemudian diulangi dan dikembangkan dengan teknik kontrapung. Tema fugue bermula dengan langkah naik kecil, diikuti dengan gerakan lebar ke bawah. Fugue ini dia ritme fugue ini dia jelas, simetri dan menjadi tulang belakang bagian kedua karya. Yang kedua ialah instrumen musik. Instrumen musik yang digunakan dalam toccata and fugue in D minor ialah organ pipe. Organ pipe hanya adalah satu-satunya instrumen yang digunakan dalam karya ini. Organ pipe ini boleh menghasilkan pelbagai warna bunyi, yaitu boleh meniru seruling, trompet, dawai, dan lain-lain melalui sistem stop dan register. Antara komponen utama organ pipe ialah manual, yaitu papan kekunci tangan, seterusnya pedalboard, papan kekunci kaki, dan seterusnya ialah pipe, yaitu pipe logam atau kayu yang menghasilkan bunyi. Yang ketiga ialah pergerakan dalam score. Pergerakan dalam score toccata and fugue in D minor ada dua, yaitu allegro, yaitu tempo cepat, dan yang kedua ialah presto, tempo yang sangat cepat. Yang keempat ialah tekstur musik. Tekstur musik ni dia ada dua, yaitu toccata dan fugue. Toccata ni tekstur dia homofonik dan monofonik, yaitu tidak seragam. Kadang hanya satu garis melodi, kadang berlapis. Banyak bahagian chordal dramatik, yaitu semua suara bergerak serentak. Gaya sesuai dengan bentuk improvisatori dan pembukaan solo arpeggio. Yang kedua yaitu fugue. Fugue bertekstur polifonik sepenuhnya, yaitu kontrapung tinggi. Beberapa suara berdikari saling bersilang, meniru dan membangunkan tema. Suara dibagikan kepada tiga, yaitu manual atas, yaitu suara kanan, yang kedua manual bawah, suara kiri, dan pedalboard, suara bass. Selepas itu, alat musik. Karya toccata and fugue in D minor ni, dia ni special kerana dia hanya menggunakan satu instrumen, yaitu organ pipe. Organ pipe ni tergolong dalam golongan aerofon kerana bunyinya terhasil daripada getaran yang dialirkan ke dalam pipe logam atau kayu. Apabila pemain menekan ke kunci, udara dialirkan ke pipe tertentu melalui sistem injap, lalu menghasilkan bunyi. Oleh itu, sama seperti alat tiupan lain seperti seruling dan oboe, organ pipe dikategorikan sebagai alat musik tiupan, yaitu aerophone. Yang kedua ialah bahan pembuatan. Organ pipe ni dia terbahagi kepada dua, iaitu pipe besar dan pipe kecil. Pipe besar ni dia lebih cenderung kepada nada rendah. Biasanya diperbuat daripada kayu seperti oak atau pine. Kalau pipe kecil dia cenderung kepada nada tinggi. Ia diperbuat daripada logam seperti timah dan plumbum. Bahagian lain seperti kekunci, pedal, dan struktur luar juga diperbuat daripada kayu. Gabungan bahan ini membolehkan organ pipe menghasilkan pelbagai nada dan timbre yang kaya serta kuat sesuai untuk ruang besar seperti gereja dan dewan konsert. Yang ketiga, cara permainan. Organ pipe ni dimainkan dengan kedua-dua tangan dan kaki. Tangan menekan kekunci, iaitu manuals, kaki memainkan pedalboard untuk menghasilkan not bass. Pemain menukar suara organ dengan menarik atau menolak putaran register. Yang keempat ialah peranan dalam musik barok. Organ pipe ni berfungsi sebagai alat solo yang membawa melodi, harmoni, dan irama secara serentak. Ia mampu menghasilkan pelbagai tekstur bunyi yang kaya dari lembut hingga dramatik, sesuai untuk mengisi ruang besar gereja dengan gema semula jadi.
Dalam karya Toccata and Fugue in D minor, organ berperanan mencipta suasana dramatik dan megah, menjadikannya medium ekspresi utama bagi Johann Sebastian Bach. Seterusnya, fungsi musik. Fungsi musik pada zaman barok boleh dibahagikan kepada dua kategori utama. Yang pertama ialah sebagai pengiring upacara budaya dan ritual. Musik digunakan dalam pelbagai upacara seperti pernikahan, kelahiran, kematian, upacara kenegaraan, dan keagamaan. Musik barok sering dimainkan dalam gereja sebagai sebahagian daripada ibadat, contohnya melalui cantata, oratorio, dan passion. Ia juga digunakan dalam istana untuk acara rasmi atau majlis perayaan. Musik barok dicirikan dengan gaya yang rumit, terperinci, dan penuh ekspresi, menggambarkan pelbagai perasaan seperti kegembiraan, kesedihan, ketakutan, dan kekaguman. Kedua, sebagai pengungkapan ekspresi. Musik berfungsi sebagai medium untuk mengungkapkan perasaan dan emosi individu serta masyarakat. Komposer barok menggunakan musik untuk menyampaikan pemikiran, cita-cita, dan pandangan tentang Tuhan, manusia, dan dunia. Melalui lirik, melodi, harmoni, dan tekstur musik menjadi saluran ekspresi seni yang mendalam. Yang terakhir, cara persembahan. Musik barok secara umum, musik barok terkenal dengan ornamentasi, yaitu hiasan melodi yang kaya. Pemusik sering menambah improvisasi seperti trill, modern, dan appoggiatura. Persembahan lazimnya diadakan di gereja, istana, atau dewan bangsawan. Orkestra kecil barok biasanya terdiri daripada 10 hingga 30 orang pemain musik. Dari segi melodi, instrumen solo seperti biola sering membawa melodi dengan iringan basso continuo. Basso continuo ialah ciri khas musik barok, yaitu bagian bass berterusan yang dimainkan oleh instrumen harmoni, contohnya harpsichord, organ, atau theorbo, bersama instrumen bass yaitu biola dan gamba ataupun cello. Seterusnya, cara persembahan Toccata and Fugue in D minor oleh Johann Sebastian Bach. Karya ini dipersembahkan secara solo menggunakan organ pipe. Pemain menggunakan kedua-dua tangan untuk papan kunci manual dan kaki untuk pedalboard. Persembahan memberi penekanan kepada ekspresi dinamik, artikulasi, dan gaya barok. Bagian toccata dimainkan secara bebas, dramatik, dan penuh improvisasi. Bagian fugue dimainkan secara tersusun dengan teknik kontrapung yang kompleks. Penggunaan stop pada organ membolehkan pemain menghasilkan pelbagai warna bunyi, menjadikan karya ini mengagumkan dari segi teknikal dan emosi. Ini adalah video cara persembahan Toccata and Fugue in D minor. Sekian, itu sahaja dari saya. Terima kasih.